Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi susason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang niya, rahedi kuthum kwrwng. 6904. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hihoi, himbaidi, chini kiching song. Hihoi, himbaidi, mare kiching song. Sabaidi, khani kok, ta tongdi, ungklo, ungklo. Sabaidi, khani kok, ta tongdi, ungklo, ungklo. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tungjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Paisrali o bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Paisrali o bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Paisrali o bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini dophano thansa khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Chini dophano thansa khlai nai. Khlai nai. Thansa ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Sacrifice rally o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tiprasani choba ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansani choba ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasani choba ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasani choba ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. O lukurok khna de. Khna de, khna de. Khna de, khna de. Khna de, khna de. Khna de, khna de. Obono chwng sabo. Rajani, rajani dol. Chwng keboni dol ya. Chini Tiprasa bukung barano 19 dopha jatini kwmajak kirigwi. CPM tongkha, bo Congress tongkha, bo BJP tongkha, jate kwmai thangya jate. Laiwi chwng narwkmani bagwi chwng kwchak kuphur twi. Nwng kwmai thangmani ang kwmamani. Nwng bujakmani ang bujakmani. Karon nwng bukung bara ang bukung bara. Boni karone chwng boro jaga busiya tongkha. Sei busiya no chwng busi rwna bagwi. Chini thwi thansa, bukung thansa, hwnkhe kanmani chumani thansa, chamung kaisa, rajani chwng joto rajani proja. Chwng khe proja, rajani bwsa khe chwng. Boni bagwi chwng kebo khibani muchungya. Bono Kaipe hinmano bo chwng khibiya, Jamatia Molsono bo chwng khibiya. Chwng joto buma kaisani bwsa, bupha kaisani bwsa, chwng joto thansa. Yaphang jora ma kaisa. Chwng busidi, busiya mano. Chwng teibo rajano ma rakhoknai tabuk. Rajani thani khe jesa khlai phano bo 2023 o khomta se nani nai. Khomta tani nani nai. Bwlai chini MDC. Chini MDC mano. Se chini kana, chini MDC no nukha. Mo khe chini David Murasing. Ruipur. Mo khe chini Komol, er tabuk chairman. Bai, Lal chairman. He? He? Joto bai nwng sini lai tongo. Chwng tabuk joto thansa. Okay. Okay, thangnai o, bo bai batainai. Hai phano birodhi phano tabuk thansa. Chwng thansa, thansa. Bo bai ni chwng. BJP, Congress, omo kaisa ancholik dol, NADP ni neta. Chwng tabuk joto thansa hai se. Thik ase, thik ase. Omo hai. Omono hwno thansa. Chwng khe party swlaiya kho. Joto jar jar party tongo, hai phano chwng thansa hai se. Thik ase. Tangwi khe Tiprasani bagwi. Thik ase. Bubagrani bagwi. Thansa ni mari khe Tipra. Thansa ni mari khe Tipra. Mortwi. Thik ase, thik ase. Mortwi aham ta. Chini borom gwnang MDC song soho chwng chenglaimani sacrifice rally nok huk yakarwi chwng borok rokni lukurokni bwkhani kokno sinani bagwi chwng nongkhorlaimani nini Matarbari simi chengwi phaimani chwng phaite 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 tabuk Ompi Donlekha jora sokpaikha killa rok paiwi phaidi chwng kisa kok khwnalainai chini borom gwnang chini yangni adong okra leader, senior leader, thangno IPFT ni batai phano thansa o phainai jat borok, sacrifice khainai jat borok, chini dara Jonokhori, tei chini BJP ni extreme leader, BJP ni chini sara Tripura rajyo ni ex BAC chairman, bebak yakarwi thansa ni yaphango phainai chini Da Sanjoy Jamatia, borokni khuktwi chwng khwnalainai, Da Jonokhori kisa sadi sacrifice rally ni twi tini. Rokno tei media friends rokno chwng bai baksa baksa logi khe tongmani bisingo chwng 9 din kakha je sacrifice rally door to door chwng thanglaimani. Tabok chwng oro bachajak Donlekha kami, chini actual Ompi no assembly ni constituency ni bisingo chwng tongjak. Chwng door to door sacrifice rally khlaimani karon wngkha chini logo tabok tongo chini bortoman MDC Sodagar Koloi tei chini Komol Jamatia, zonal chairman, chini Iyang David Murasing, chini Tipra Mothani warriors leaders, tei chini Sanjoy Jamatia, tei ani sak chwng jotono oro tongo chini bukhukjwk Senapati. Chwng jotono oro kwbangma chini oro logi-o tongo. Chwng kaisano chini naharmung obono je tangwi chwng door to door thangani nangkha. O door to door thangmani karon kaisano obo chwng kwchak kuphur mereng chwng jat pat chwng hwnwi yagrwi. Tini tabuk chini Maharajani khukphang bai norok yokmani nangsinai. Norok yokmani jodi nangwngkha khe norok thansa wngsidi. Sei thansa nani rok kami kami go thangwi je buchiya kho tongnai rok, je siya kho tongnai rok, je chongwi namaya kho borok tongnai rok, ang CPM, ang Congress, ang IPFT, ang Jonojati hin tongnai rokni thani go nirok kok sogwi si. Tamo wngwi chwng kwmai painai kha. Chwng kwmamani nang tongkha, sei kwmamani no kwmaya jat khlaiyani hwnkha khe chwng tabuk or jaga borokni thani bo chwng borok buchiya kheno chwng buchi rwni nango. Boni bagwino chwng para para ko thangwi kami kami nok nok o thangwi je chini thansani mari no chwng bwskango twma khlainai khlaiya chwng bono wansok kha je chwng kwmai paisinai. Chwng bahai khe kwma kha ba? CPM ni torjaklai tongkha, Congress ni torjaklai tongkha, jani ja kebo ni kebo communication kwrwi kha. Kaisa sagwi hai tei kaisa sagwi hai tei kaisa khoroksa sagwi hai omo hai wng tongmani bisingo chwng oroi poroi wngwi tongkha. Sei oroi poroi no ani borok CPM kwmamani, bobo ang kwmamani, ani borok Congress kwmamani, bobo ang kwmamani, ani Jonojati kwmamani, bobo ang kwmamani. Borok butharjakmani, ang butharjakmani. Borok tokjakmani, ang tokjakmani. Abono wansogwino chwng ekmatro kaisano chini destination chwng Tiprasa, chwng thansa mangnai. Boni bagwi tinini jorago chwng nok nok thangwi chini output chwng mankha je joto nogo nogono sakha chwng thansano kwplai khlai sinai. Chini bubagrani netritwo tei chini leaders rok tak hing tongmani bisingo chwng jotono 100 ni bising 100 chwng somorthon khlaigwi chwng jogdan khlaigwi obono kwplai khlai sinai hinwi wansogwi kamini borok jotoni hasi khusi khlaigwi chwng bai baksa dolai dolai jog rogwi chwng tabuk hinglaiwi tongo. Aswkno hambai. Hai khe kaisa swngmung, bubagrani imang norokni bisingtwi bwswk jora tei kwbwi khai mano norokni wansukmung tamo? Bubagrani imangno mwkthang khlaiyani, bubagrani thani ya, bubagrani bono mwkthang khlaini nini ani thani se. Chwng jonogon, chwng proja, chwng raja jephru tongsak, raja kwthang tongsak, chwng bo bai baksa chwng khai thangnai, bo chwngno kaham lama phunuknai, boni mwkthangno imangno mwkthang khlaiyani hinkhe chwng si tabok ma sak tongnai. Chini ha sekjakmani no chwng teisa segwi se mananai. Chwng kebo chwngno yaphai rwya nasdi hwnwi. Joto chini sek projak tangmano chwng teisa hai segwi se mananai. Chini ha tabok segwijak kha. Chwng oroni kheto ai nini lama kongma kami jotoni sekjak kha. Teisa chwng segwi se mananai. Obo prithibi kaisa itihas, rajani amal simini obo hai desh rajyano segwi ni manna kebo hwnwi yaphai rwya. Boni bagwino chwng tabok segwi se mana phisinai, bomoni bisingtwi, aini bisingtwi chwng ma seknai tabok. Bharatni constitution bisingo tongmani bisingtwi chwng tabok ma seknai, chwng khomota mananai, khomota namani bisingo chwng aro jaga ain swnai, ain porinoto khlaiwi chini borokno chwng basi rwmani bagwi Bidhan Sabha o thang chwng ain swnanai, aphuru chini borokno mwthangnai bagwi chwng tiyar khlainai. Haikhe tai kaisa dal bidal party khainai Tiprasa lukurokni bisingtwino tabuk sanjagwi tongo, hani kokthai kothomarok sajagwi tongo, khorang tisajagwi. Haikhe tini thansani khorango phainani, haikhe ba thansani lamao phainani. Kaisa lamao joto pal khe himnani bagwi bo bai khe kok kwcharnani muchungma hai lukurokno. Borokni jari jar party khlai tongnai kwchak kuphur khainairokno obono chwng koinai, borokni oro kohormung chwng sahoro je norok o kwchak kuphur hi khlai laiwi chwng divided khlaijagwi oro chwng policy thwngjagwi bo bai chwng tei chukliya. Chwng proman rogwi rwkha. Proman bomono rwkha, thangnai chini Pragya Devi Lok Sabha election o bachakha, chini thansani mari chwng nukjakha. Boni pore chwng thangnai IPFT BJP khaiphuru IPFT road blockade khaikha 11 din, aphuru thansani mari nukjakha, 25 bochor sorkarno philkha. Er pore ADC go thansani mari chwng phunuk rwkha je Maharajani netritwote na BJP mankha, na IPFT mankha. Tabok Tipra Motha ADC no sorkar chalok tongkha, thansa wngmani bisingtwi-o omo kaisa khlaimaya hwnmani kwrwi, obo aswk phan kwrak, oboni sara ha saka teibo keboni kwrwi, silai guli phano paiya, boni bagwi o thansani jinis emon je kwrak, abo kebo saimaya, chwng saimankha, je chwng samanai leaders rok, chwng tabok ongkha kha, borokni thani o kokno sani bagwi, chubawani bagwi. Tini norok omo hai kok kaham pirmani bo kami rogo pirjak? Chwng kwbangma ayang Matabarini hoite suru khlaiwi Udaipur, Killani hoite suru khlai phai tini, tini oro Twidu Ompi 41 amo constituency go chwng sokphaikha, tabuk chwng Donlekha kami go chwng bachajak, chwng oboni thangwi tongkho tini salsa chwng guri naikho, boni pore chwng next o chwng wansoknai, 25 December paikha hinkhe aphuru chwng wansokjak phinai. Khana salsa chini kaisa rest. Khana salsa rest no. Khana salsa rest no. Christmas no. মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন।